Wow. Yeah, man. Yeah, the ackee tree, you know. So we're not gonna make some lemonade today? No lemonade. Lemonade, yuh can mix up, man. Yeah, the ackee pon the tree deh. Yeah, man. Ackee deh. Ackee, I want to see dem tree deh. Yeah. Yeah, man. Real ackee, you know? Yeah. Natural. Yeah, natural. Ackee just grow. Anyway, and then such ackee just grow. And if yuh see ackee, yuh can come from ackee tree and go so. Yuh see it over John Brown yard, yuh can jump on ackee tree. See, have a slingshot. Yeah, man. Yuh can jump on ackee tree. Yuh make a slingshot yuhself? Yeah, man. Yuh can jump on ackee tree. What the tube yuh make it with? Hose rubber. Hose rubber. All right. This is a hose. Give me a stone. Give me this. Hold this for me. Just hold it like how I hold it, like this. Just like this. Yeah. Just like that. No, people. Yeah, man. Give me. Boy, Lord, look what the Lord go do to me now. When yuh asleep. I drop, yuh drop, get up. Eh? Yuh feel like a youth now. Wow. Yeah, man, I run that, you know. Run that, mi slingshot, you know. So him want a pigeon fi shoot, you know. Need a ringtail fi shoot. Mi just a go test it out, 'cause about 20 year now. Yeah. Mi nuh do this. You know. And you know, when we go in it, you know, we have to go in it with the bend knee, you know. Yeah. Draw yuh slingshot, man. Draw it further. Yes, man. Nuh afraid fi draw it, man. Whew. Draw yuh slingshot, man. Yuh can't have a pull, you know, man. Mi see how yuh do this shit, mi see. Yeah. Yo. Yeah. That's what that stone, man. Mi nuh give yuh stone, man. Mi nuh waan waste dem money. Mi nuh waan waste dem money. Mi just a mark the thing. Alright, now go fi a ackee. Now go lick the pot. Okay. Yuh hear sound? Yeah, man. And the thing is, you know, the more mi practice, if mi did have it down here, yeah, and more better yuh get, you know. Come, yeah, man. Ackee. Don't disappoint me. See it deh. Drop a ground, mi seh. Yeah, man, I run that, you know, just shoot off the ackee, you know. Come, ackee. Yeah. Don't disappoint me. A the good stone this. Don't make mi look so. A Jamaica mi come from. Saint Mary, we born. Portland we shoot things. Don't disappoint me, ackee. Don't disappoint me. Oh, look, boy, that the little. And big stone too, you know. Once mi get started, mi can't stop, you know. Yeah. No, it's crazy. Yuh have to hold yuh hand steady when yuh a drive it up, man. Yuh can't hold yuh hand and shake, shake. Yuh have to hold yuh hand steady. Draw it like that and aim. So yuh draw it like this, aim first, right? Draw it like that and aim and make yuh hand steady. And lick it. Yeah. Yuh can't draw it up and shake, you know. Aim up, Randy. Aim him up. Yeah. Boy, look like yuh stronger than me too, yeah. Yuh nuh draw slingshot, man. Yuh nuh draw it? No, man. We draw it way back. Yes, man. Draw yuh slingshot, man. Slingshot, like, yuh take a shot with fire. And the sound, whoosh. Yeah. Yeah. Mi put some strength in it. Yeah, man. Draw yuh slingshot, man. Alright, sir. Put some strength in it. Yeah, man. Hold the top. Yeah. The top. Hold on, mi show yuh it now. Hold on, mi show yuh it now. No, watch mi. Hold this here, man. Eh? Yuh see this, yuh see dem two part here? Look, dem inside, dem must be inside, right? Two part here. Out. Outside. See it? Got it. Yeah. So when yuh hold it up like this now, Randy. Right? Right, watch this. See two side? Out. Right? See rubber turn one way? Yeah, yeah. One way, right? See, Randy, Randy, yuh see it? Yeah. See it one deh? Okay, yuh bend him. Yeah. And a draw yuh draw it, a bend yuh bend it. Yeah. See mi? Watch it. See? Like that. Yeah. Got it, got it, got it. Give thanks, my friend. So guys, when you come down here, you're going to get your slingshot lesson. And the kids are here. All right, so what I say is, Yeah. I'm just my hand a shake, you know. Yeah, man, yeah, man, yeah, man. I'm used to the pressure. Yeah, yuh have it firm, yuh know. Yuh have it firm. Why, watch it, mek it look like yuh stronger than mi, man. 'Cause my hand nuh used to that pressure, yeah. Yeah, yuh know, a draw slingshot, yuh know. The right way fi draw, yuh know. Okay. Yeah, man. In time, okay. Yeah, man, yuh know, what just one time, so, yuh know. Huh? Nah, what one time, Randy, yuh know? Just broke in, just broke in. Okay, but that was better. Was that better? Yeah. Better? Yeah, come, man. Yeah, coming. Coming on. Bredrin, mi hand weak. Mi hand weak. All right. Come on, Randy, man. Come on. Get it down, man. Get it down. Yeah. Right there? Yeah, that nuh sound bad, yuh know? One more. This a go be the good. Yeah! Yeah, ackee on the ground. That is the last shot. Last shot from Randy. Jamaica, good man. Yeah. Last shot. Get down. One, two, one, two, three, four, ackee. That's the last shot. Dinner time. Yeah. We call that one deh dinner time. Yeah. That's what we call that one deh. Dinner time. Nonsense with the slingshot. Hit ackee pon the spot fi dinner time. Dinner time. Yeah. So we call that one deh dinner time. Dinner time, yeah. All right, people of the world, see it there. Dinner ready. Every time. Ackee and saltfish. Yes. Give thanks, Mackerel. Thank you for the training. Bless up. Love. Every time. See? Yeah, man. You know, mi nah go fail you. You mi a the student. Yeah. A long time we nuh do it. Yeah, man. Dinner time. Every time, man. Every time, man. Yeah, but you see, I gonna make the whole world come. And then if nuh get us, if unu nuh get down a ackee, you know, unu can't compete with Randy. Oh, yeah. Aye. See? Aye. Ackee have to run. See, people? Randy come, mi do it. So when unu come, dinner time. See that? Mackerel, dinner time. People One, two, three, four, five. People can't starve. One time, one shot, give up five ackee. You see that? 3, 6, 9, 12, 15, 18. People can't starve because 18 one time. 18. 18 ackee. Five, six mi shoot down one time. Boom. And 18 for the ackee that. 18 seed of ackee. A stem. Right? Stem and a six drop. And each pod having three. Check it. Dinner time. And a six drop. 18 that. That is what you call real. Yeah, you don't have to climb the tree. You get a slingshot and go like this and see the ackee dem in the bunch. One shot, one bunch drop off. You don't need no more. Just pick out. Put on the pot pan fire. Dinner ready. I'm gonna make people come meet you, you know, Huh? fi do the tour. Yeah, man, dinner ready. Enough man want fi shoot the slingshot. Yeah, man, mi have it, man. You have it? Mi have it, man. Mi have it, man. Every day mi go a bush this, man. Every single day. Anything you want? Anything weh mi want. Take it. Mi take it. If mi see a white belly a gum, and mi see him, him die. If mi see a blue dove, him die. If mi see a partridge, him die. If mi see a pinchy, a ringtail, him die. If mi see a bald plate, him die. If mi see a barber dove, him die. I eat that. Yeah, that's my dinner. That's my dinner. You nuh buy chicken? No, man, mi nuh work with the chicken. Now and then. Natural food. Bird. Your bird dem organic. My bird dem, sometime I have all 20 bird in the fridge, put him down. When I ready, I just boil, take out two or three and just say, "Sip today." And make you sip. And make some sip. Yeah. Three bird. You're the real Jamaican. Yeah, man. Somebody ate it, man. Bird and crayfish. Mi just have a new star now. Yeah, man. To the world. Yeah, man. Mackerel. Yeah, man. Mi have to come back come see yuh, yuh know. So mi deal with it, man. Bird. Natural. Mi love dem ting deh, yuh know. Mi love di natural food. Before mi leave, mi have to come a yuh house. Natural food mi love. Natural food. Mi love cook natural food. Mi love my ackee, okra and saltfish. None such. Every time mi a cook, okra a fi inna my pot. Mi love my okra. See mi? So mi deal my ting. Okra, ackee and saltfish. And a nice pot with some dumpling and some yam. Yuh know wah mi a go set up fi yuh? Mi a go mek di people dem come hang out wid yuh on a tour. Yes, man. 'Cause yuh see, di experience. Mi can tell dem go down a di Falling Bottom itself. Mi waan bring dem, when dem come, mi a go bring dem go a di Falling Top, right? Di tall one. Yeah, and di tallest fall a Jamaica. Yeah. Mi a go bring dem go a di, we can't go a di bottom today. Mi a go bring dem go a di top when time we finish. Why we can't go a di bottom? No time? Yeah, man, we can go. Yuh nah go up now. That's why mi seh we can go. We can go one next day, we can come back next day. We can go di bottom and top a one day. No. It too far? Yeah, 'cause we, yuh see stream here? See stream, we go down di stream and go a di top. So yuh go a di top, yuh can't see di top, yuh know, and see di bottom, yuh know. Yuh cannot see di top and see di bottom unless yuh a go wah? Swing off pon rope, and if yuh swing off pon rope and it buss. Life done. Done, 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 because no dinner time. 'Cause yuh a go wah? Yuh a go mash up like di gravel and di sand. When yuh drop down there, yuh a go mash up like di gravel, like di ashes. Yuh head a go come like di ashes. When yuh go so, a dust, yuh can't see di bottom. Enough people go see it? Yeah, man. We catch crayfish. We catch crayfish. See di Falling here. And we catch crayfish down at di bottom a di Falling. Go wid line and throw coconut ash in di water and pin on di janga on di line and throw in di water and catch crayfish out of di water. And down at di Falling Bottom. Falling Bottom itself. Big pool of water is there. Just go and throw di line in it. Catch crayfish. What kind of crayfish? We don't make di crayfish now spicy. Yeah. And soup too. Yeah, mek soup, and we can parch dem. So crayfish down there now? Yeah, crayfish supposed to down there if yuh nuh go in di water. Di whole a di stream have crayfish, yuh know. Di whole a di stream here, yuh know. But we have to use line and feel dem out and catch dem at night. Most a night we go, when dem come out at night, come look fi feeding. So we walk wid di cutlass at night time. So how many springs are around here? Like river? Yeah, man, couple spring here, but some a dem, dem far. Like this one. This one go down there, when that one go down there, it buck up inna about three more down there. And yuh have some more on that side. So yuh is di man weh Mike did want mi fi tour wid? Bring dog uncle. Everton uncle. Yuh a go bring mi Everton uncle? No. Yuh go drive di car? Mi family, yuh know. Yuh him uncle? Yeah. Oh. Yeah, man, mi Everton uncle, man. Okay. So yeah, yuh family? Yeah, man. Let mi tell yuh, mi just come here, yuh know? Yeah, man, Everton uncle. Yeah, man, a family, man. Yeah, man. A sister, son. Sister, two youth. One daughter, one son. And yuh and Mike? Yeah, man. Yeah. Me and Mike grow like this, man. Yuh nuh go back, man. Mike gonna tell yuh, man. I'm gonna love to see the video. Mi a tell yuh, man. Him a go seh, "Oh, Major! Yuh buck up Major! Major!" No, man. Yuh can't tell mi seh yuh buck up Major, man. So him never know seh mi, yuh did, him tell yuh seh him call yuh? No, Everton told mi that Mike, yuh seh that Mike, yuh must carry and show all a Mike colleagues dem. 'Cause him in di street, so him must tell dem come up here, man. Mek him meet dem. Yeah, man, Mike know, man. Mi and Mike used to go inna di hills, yuh know. Inna di hills dem a daytime, yuh know, man. Mi a tell yuh, yuh know, some place we go, yuh know, man. Mi and Mike and di next, and him uncle, mi used to go wid Clive, so we go, man. So we gone a bush, man. We go a bush, man, yes, man, at 9 o'clock. We nah come back until all what? 3 o'clock. And we nah go do nothing a bush, we just a walk and a camp out, yuh know. Just a walk inna di bush and look fi all wild hog wid one knife. One hog. Wild hog. Wild hog. A mean seh when wild hog catch yuh dem time deh, we nuh know, we nuh hear bout wild hog, yuh know. Wild hog buck up inna firm dem time, yuh know. Kill we, eat off we hand and gone. And we a walk through firm, but we hand and we foot wid one likkle knife. One likkle knife. So we a look fi wild hog. And we nuh know what is wild hog. Wild hog a some something weh big ass, like di tame hog dem. Dem bad. Buck yuh up, eat yuh, bite yuh up and gone. So wild hog stay. Terrible something, man. And wi a roam di bush, man. From wi small, so wi a roam di bush, man, 'cause wi nuh fraid. Go inna di hills every day. Wi lef out a hill sometime at 5 o'clock. A come from di hill. Darkness a come down. And wi a try come in wid bag. Pon wi back. Yeah, man. A wi do dat, man. Seh, bwoy, yeah, wi a go a bush today. Tek up wid us. And seh, yeah, wi a go try through today. Gone inna di bush and try. Yeah, man, because love dem ting deh, yuh know. Naturally, when yuh go inna di bush and see a ripe banana, yuh cyaan just go like and broke off two seed off a di ripe banana and eat it, because it inna di bush a ripe, and it a go just stay deh, just ripe off, and it's just mongoose and bird and rat eat it. Yuh nuh go to di bush and find a banana ripe like dat, just, and yuh broke off two seed and eat it. It cool, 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 cool and nice. Yuh don't feel like leave none. Yeah. Mackerel. Yeah, man. So mi go to di bush. Tek off yuh hat, mek mi see yuh head. No, man, Ras. Nah tek off mi hat. Eh, Ras. Yeah, man, nah tek off. A bald head Ras, but it Ras. Yeah, man, nah tek off mi hat. See it? Now mi know yuh limits. Yeah, man. So wi deal wid ting, yuh know. Straight. Did you have locks before? No. But yuh a Ras. Yeah. 'Cause yuh deal wid di ital food. Go tek off mi shirt and shoe before yuh go, yuh know. Eh. Yeah, man. Tek off yuh shoe before yuh go, man. A wah wi Yuh a di real warrior, yuh real Portland. So wi stay, yuh know. A Portland. Nah hide nothing, yuh know. Yes, a Portland. Yuh see mi? Yeah, man. Yuh born and grow. Yuh believe a likkle people waan come a Nonsuch? Yuh believe a likkle waan come a this likkle district here name Nonsuch? And a likkle waan come here. Why? Because of di falls. Nuff ting dem seh Nonsuch is one of di best place in Portland. 'Cause yuh can live in Nonsuch. Anytime yuh go to yuh yard, yuh can just leave yuh house open like dat and gone to Portland Town, yuh know. And when night come, yuh come back. And yuh can leave yuh door open and leave yuh window open and go in di house and lie down and sleep till daylight. And yuh door open and yuh window open. So, unu have land fi sell? Nowhere near? Yeah, man, land suppose to deh down deh a sell, man. Yeah, man. Nuff people want to come to Nonsuch to build up a house and just live because dem seh di environment is just cool. Dem don't have no pollution in Nonsuch. No pollution. Yuh just wake up this morning, if yuh feel like get up in yuh house, 4 o'clock, yuh get up. Yuh don't have to fret and seh, gunman a come, come kill yuh, or robber a come rob yuh. Yuh can sleep wid yuh door wide open as long as di night is, till daylight, and leave yuh window open and go to yuh bed and lie down like this. And wake in di morning feel fresh same. Yuh don't have to worry seh somebody a come kill yuh or cut yuh throat. Never. Dem ting deh nuh gwaan a Nonsuch. Dem ting deh nuh gwaan a Nonsuch. That's why di people dem love Nonsuch like dat. Putty can tell yuh, man. Yuh can leave yuh house door open and go to town, Kingston, and come back. And yuh house door open same way, a man don't go so and go in yuh house. Leave anything in yuh house and go to Kingston, Montego Bay and come back to Nonsuch. And it is there same way putting down. No one go in yuh house. So wi live, man. Wi more fi know seh yuh gone, and wi a seh, oh, look like him forgot him house open, yuh know. Wi tek care a it. Wi stay a him yard till him a return. Wi know seh, so him know seh him safe, well safe. Yeah, man. Yuh know, two of us, wi just sit down at him home like this and wait until him forward. And see, that's why nobody don't go into him house. Yeah, man. And him can stay there. So if him coming back in night, di house door full same way. No one go in there. Tek out nothing at all. Same way leave it, same way him come back up. Him nah go come back and bawl and seh, "A thief go inna mi house, yuh know, and go thief out mi something dem, yuh know." Dat yuh nah see. Nuh join dem ting deh a Nonsuch. No, man. Just live as one. No thief, man. A man plant him ground, maybe a man a pass by and see two something, draw one dashing and cut one banana and gone. But him nah reap out di ground. Tek one bunch and put one hand a banana and him gone. Zip dat. Wow. Apple bear pon tree in Nonsuch, dem just stay pon di tree and drop off and Vibe, same way. Yeah, a just work and business and living. Yeah, same way. Mi a go a Portland Town and Everton, tell mi seh, one Major and a Putty Flash sweating down yah, yuh know, so. Yuh can get some things fi him, yuh know. 'Cause cyaan lose. Yuh see mi? Yuh get some things, 'cause mi deal with mi seh, yo, right now, just like yuh talk. When mi seh Putty Flash, right now mi have a bag a plum, mi just pick off mi plum tree, so what? Now bag it up and carry it fi him. Mek him enjoy him plum dem. By di end a di day, mi know seh, Ray, yuh see mi? Mi seh, so mi live. And mi just tek out di plum out a mi bag, get a plastic bag up a di shop, bag up and play back, and yuh know seh, Mi a bring dem. See? Mi can't lose. Yeah, because a di only man weh bring mi a gift. Mi seh, cannot lose Everton because dem from here, man. Right now, a nuff people. Nuff people. Right? Nuff people plum tree not full in, don't big like this. These plum are real full. These plum full. They cannot full no more. See it? They are ripened. You can get this plum, make juice. You can make, you can grate dem and make juice, and you can make, take dem and make stew plum. The chicken. Yeah. Stew plum. You can stew dem. You go back to foreign, you can stew dem. Put dem in salt. And carry dem back in foreign for you. You can go in the sauce, and you can just stew dem, stew dem like this, and put dem in a dish. And when you go up to foreign, you can just take out one. You going to work, and what if you going to work, you can put out one four in one little dish. Even you put vinegar in it? No, no. Stew plum, you just use sugar and ginger. In the pot, boil it. Boil it, huh? Nice. Nice. You just peel dem, you know. Just peel dem. You don't cut dem up, you know. Just peel dem. Put dem in the pot. Dem call it stew plum. Yeah. Nice, man. Go to foreign now. When you in your house and you go pon the road, you can take up one four and put in one little dish. And go, you just have it. Go on, man. Around here, so we a go cook inna the daytime, you know. We a come back, you know. Yeah, man. Yeah, so we haffi cook, you know. Yeah, man. You know? Get out of the garrison. Yeah, man. Culture, you know. That's who, you know. Yeah, man. Original pot that. You never look how we eat that pot there. And a little of it. Eat that pot. Hundreds of it. Hundreds of it. And she says a pot like that for you. She say hundreds of it, look at the pot. Hundreds of it. Yeah, man. Oh, okay. Yeah, man, like we call soup, you know? All in one. That one you have chicken, that one you have chicken in it. Yeah. Real food dem, the food, you know. Natural food the same, you know, but we chicken, you know, but coconut milk night, you know. Yeah, man, coconut milk night, man. The natural thing you have it, man. So you throw the food and the chicken, everything, yeah, everything in a one? Yeah, man, all in one. Yeah. It's not a soup. Some people call it pakasa. Pakasa? Yeah, pakasa. Why is that? Everything in one. Pakasa. A the first time chef ya cook a pakasa? And you just wait until it boil down, boil and go down. Then you take off the pot. Yeah. So the pot look now, real stew. Yeah, man. Peas in line, no peas in line. Alright, no peas in line. You see peas in line now? Hey, then tell you that you know, so the girl dem a foreign a go want marry him and fi bring him up, you know. Yeah, man. What kind of girl you want? Woman. You have a woman now? Right now, you have a girl? You see, him love her, you know. 'Cause if him never love her, him a seh, "No, man, mi good, man." Yeah, man, bring the woman dem come. So you love her? Of course, I love mi deal with, you know. You have a youth? No, not yet. Just bring dem come anytime. So you love the girl? Like, we love the girls dem, like, we love each and every girl. But you're a woman? Of course, like, mi love her. What's your name? First name? Yeah, even that, like, we nah go deal with that, so. But if she see the video, she know seh Patrice, yeah. You talk about her. Yeah. So if a woman from foreign call you and seh, "Yo, mi love, wah gwaan?" You will answer the call? Of course, mi answer. Of course, mi answer. He seh put him on the spot. Mi answer, 'cause mi nah let her down. Mi answer. But you love your woman? Of course. How long you together? I mean, like, But you love her? Yes, 7 years. Send out love to the lady. Of course. Other ladies back down. The man seh him is in love. Always. She knows she did it. It's a good man, you know, when the man seh, "Yo, mi love mi woman." Yeah. Mi seh, "What if mi give you 10 more?" Him seh, "No, man, mi love mi woman." None such. Dem even bathe under the pipe and wash dem hair under the pipe. Yeah, man. Yeah, man. Everything natural. Nuff people. With the youth dem. Come here. Nuff people come there so come here. Yeah, man. Nuff, man. Wash clothes and rinse clothes and everything. Is that one of the only pipe round here? No, because sometimes we can't get the water, dem, yeah, the water, no. Sometimes the water low. Okay. So I only learn one, you know, sometimes the water low. Yeah, sometimes the water low. So here the water high. Yeah. So the water always, always there, yeah, so. Is a family love. Yeah, so it's like going up the road now, water flow. But some of dem weh dig pan the, you know, source of mine, out there so, and the water. Okay. Wire pressure just cut. Yuh inna di man inna di day, it just cut dem back. Yeah, man. Just so yuh know. I love the place. Yes, mi know that, man. Yeah. Yuh a stay wid wi fi eat? Yuh a stay wid wi fi eat? Yeah, man. Mi don't go, yuh know. Every time call mi, mi know, yuh know, mi seh, all right, yeah, yuh know. Deal wid di match, yuh know? No, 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 mi love. Just deal wid di match and done, yuh know? Go and repair dem. Suppose to buy repair dem like that. Oh, yuh bring some pair? Yeah, man, about four pair, yeah. Just so yuh know, man. Mi go. Kevin, want a mango? Yuh come behind me. No, we have to. The pot right now. This is a cocoa plant, right? You can rub it in your hand like this. Nah scratch, right? This one is the killer. It's like how mi do it a while ago. Mi cyaan rub this inna mi hand, yuh know. Scratch mi, scratch mi, scratch mi, scratch mi, scratch mi. This cannot heal. See? Scratch mi. We call it scratch cocoa. So how yuh know dem different? Yeah, man, different, man. Watch it now. See there? You can open it. Yuh see the difference? Okay. See the difference? Big, big difference. So this one stay clear, so this one dark. The leaf dem different. Look, you turn it over. So that one yuh can cook? Yeah, this one can cook. Yeah, the leaf can cook. Yeah. So have the young leaf, yuh know. All right, mi show yuh now. Leaf yuh can cook. When the leaf young, that's what mi a tell dem. The leaf is like can steam it. When it young, a come out, it fold like this. A that mi pick today, yuh know. Right? It fold like this, right? And so when it fold like this now, yuh broke off dem like dasheen. See like dasheen, yuh know. Dasheen, cut, broke dem off like this. Right? Broke off like that one, six a dem. Dem fold up, yuh know, young, and fold like this. Fold up, and we just use the knife. Like callaloo. Cut dem up like callaloo and put in the pot. Yuh see? Dasheen, the dasheen one and the scratch and this one. But this one yah so, don't This one. Killer this man. A it mi eat today. If yuh chop it, just like mi, I hope seh yuh know, like, yuh know dem, yuh know. No man, this will make sore come from yuh mouth and make all bum, bum, man. Wicked something, man. Wicked, wicked something, man. If yuh chop it, yuh see, but yuh place like this now, and the machine catch it, and it fly in yuh eye, yuh haffi done something. Yuh haffi done something. 'Cause yuh eye inna fire. Yuh have one weh dem call dung cane too. This and the dung cane, when fire in yuh eye, yuh eye red like fire, yuh haffi go sleep. Pain yuh inna. Scratch cocoa and dung cane. Wicked something fi fire in yuh eye, man. Good learnings. Yeah, man. So price to pay. This, don't try yuh best. Nuh eat and play with that. 'Cause if yuh hold the leaf and go so and tear out, rub in yuh hand so, it a scratch yuh. Yeah, man, 'cause dem scratch mi already. Wicked, wicked scratch, man. But mi nuh trust none a dem. Wicked scratch. But yuh see dem now, yuh see all the cocoa dem up. It's like the cocoa and the yam now, if rain a fall, and yuh go a bush go look at the yam and the cocoa, and the rain a fall and the bag wet up, dem scratch yuh. 'Cause the water a run pon the bag and a come down in yuh body. So dem scratch yuh. Yuh see yam weh yuh eat, and rain, yuh go a bush and dig yam, and rain touch the back of yuh head. Yeah, man. A wicked something, yuh know. Yuh go haffi empty down the bag and come back out, yuh know, and go back when time sun a tea back, yuh know. 'Cause the water weh a beat pon the bag, the water a run down in yuh body. And the whole a yuh body inna fire. A pure scratch yuh a scratch. Pure scratch, 'cause the yam water a run down pon yuh off a the bag. Scratch yuh right from now till night. Yeah, man, so yuh haffi know weh yuh a do. Yuh haffi know yuh thing. If yuh nuh know bout the bush, nuh pick it fi do nothing at all. Nuh pick it fi do nothing at all. Yuh see soldier come, you know, over the forest and place dem call Maro. Every time soldier come, up weh dem go, camp out. And soldier go inna the hill fi Maro, and dem go see big red berry pon tree, and seh a something, and dem go eat it. And any cat dem haffi call come fi dem, one a dem dead, and haffi run the next one go a town. A hospital, dem go eat one red berry weh yuh nuh know bout. One a dem dead. And dem haffi fly the next one go hospital a town fi save him. And dem even haffi eat. some likkle gretchen inna di bush pan it like a cherry, dem small. Small. Red and black. Pretty. Look like a cherry. A di bunch dem stay so. Dem go inna bush go eat, man, and seh a wah? Cherry or something like that. Helicopter, dem haffi call. While dem dead. And run di next one go a town, go fi save him life. Can't wait likkle longer. Dead. Yeah, man. Yuh nuh go a bush. Anything weh yuh know. Wrong one. Yuh nuh know about it. Don't trouble it. Wrong one. Yeah, man. Don't trouble it, man. This a killer, man. It scratch up and just tek it like this, yuh see, and go and rub on yuh foot. Just like this, like how yuh stay like this. Yuh see much juice a come out of it? That's it. Just rub on yuh foot like this and something. Scratch up and now it's nice come. Yeah, man. Scratch cocoa. Scratch cocoa. Scratch it. Scratch out. If yuh chop it and go in and find yuh eye. Problem yuh inna, man. Problem. Even right now, my tongue. This yuh eat this morning? Fire. Can't blow this eat. Mi chew it up. And mi think seh a cocoa. Come mi tell yuh seh di cocoa will work. Yuh can see mi bredrin by now and mi a go a Park Mount a morning. Mi a go a Park Mount a morning. Early mi a go a, mi a go a Park Mount a morning, look for some work. Mi bredrin dem, man. Mi see mi bredrin, mi a go ask dem fi try to a chew stick fi mi. Look at a chew stick and I'm a chew in yuh mouth the whole day. Yeah. Yeah, some milk. Whisk, yuh know, like a whisk. Yeah, mi know. Yeah, yeah, man. But inna di hills, near, no, man, in Ireland down here, so. Up inna di hills, yeah, up a, see, part mi go a mine, mi mountain my way, it up a way. But mi see mi bredrin a mine, a my yard, yuh can give mi a piece also. That good fi yuh. And yuh can just grind up it, cut it like all inna four pieces. No mess with, check him, check him. Yeah, man. A good lesson fi mi. Real thing, man. Mi pick di wrong one. Yeah, man. When yuh know, when yuh deh pon mi thing too long, yuh haffi pay attention. Yeah, man. But it recovering fine. But sore up, tongue hot. Scratch, scratch. So a scratch it a scratch mi right now. That's what it's doing. But over time, di scratch wear off. Yes, scratch fi two more days. No, man, it a go stop, man. It a stop by night, night, night. It a go stop. It a go stop. After 12. But man, it's good. Everything good though. I feel strong. Stay strong, yuh know? Look who see it. This is Jamaica good life. Di people dem have life so good. Dem just tek time with everything. Life so good till dem mek life so bad. That's Jamaica. Yeah, good nuh, Zazu. Eh? Good nuh. Just deal with dem. I want go and come back, I want go inna di street, yuh know, brother. Randy want see my partner. Hmm? Yeah, man, that's how I go. Yeah, boss, how are you? Let me get some stick, yuh know. Culture. How I be like that? See, if a space natural, like original work. Natural. You see the small illusions, you know, big illusions. Yeah, but, alright, you see the illusion. It mean the pot a cook. It's when, alright, it's when the pot a cook between the time. It's a jar, you know. And we video and we a do everything, you know. And we leave fi get some herb and we end up fi wait pon the change and the vibes is like the vibe. Everything is just a vibe. You see, if you know overs the vibe, you think something wrong. I really sorry for the delay. Respect. But true mi nuh sure. True mi nuh 100% just My daily living is not like just being right here so every day. Sometime mi deh inna mi hills. Sometime mi deh up a mi shop. Sometime mi gone check mi friend. No pressure, no pressure. Sure, no pressure. But no, it is not how long you take. It's the lack of communication. Okay. Yuh see, if a man seh, "Yo, we a do a ting, we soon come." Which is So when we a think seh yuh car broke down. No, mi never have a number fi the island deh. Yeah. So we a think seh the car broke down. No, sir, the car dem nuh broke down. It's natural vibes. The thing is about it. We gone to get two herb. We gone to get more vibe, meaning we going for more presentation. When we coming back, you can feel better because the pot is cooking. It's everybody having a vibe. It's just a natural feeling. Sometimes people feel 5 minutes for themselves. It's good, but we want to connect. Yeah, we're connected, you know. The phone, the thing about it, the phone. Well, the phone thing is that. Come on, Mr. Siva. This is Jamaica Good Life. Want to speak up. What you talk? So the world can hear unu. This is Nonsuch, right? Nonsuch, yeah. This is the liberty. Ah, if the world, if it really be realistic, I woulda want total different stuff. Been to some places in the world, yeah. Experience my own livity inna Jamaica yah too. Mi know seh the world is a wonderful place, but the inhabitants of the world have a problem. And it's not a big problem, dem just nuh waan see dem problem, 'cause everything nice fi everybody. A just some people nuh waan some people nice. And that a the problem inna it. What a sweet world, man. What a sweet fucking world. If mi a drink a jelly, yuh can drink one. Yuh see weh mi a seh? So, fi a system come now and seh, bwoy, a mi alone fi drink jelly and unu fi drink sour orange. Right away, unu a go start vex wid mi, don't? Unu a go start seh culture selfish, man. 'Cause him want all a di jelly dem, him want wi drink sour orange and water. Which, a so di world a run. Selfishness a di only thing mi see wrong inna dat world, right? Everything else right. Everything else right. A just selfishness. So by di time mi a try fi, a so mi a create my own a self, yuh know. See, sometime not even see miself and see a next man weh need to be seen more than mi. Yeah. Mi nuh bother see miself di time, mi just see him. And know seh, bwoy, dat man need to be seen more than mi. So, mi a see it. Yeah, man. But wi heal all a dem something dem. Unu nuh believe so? Jamaica Good Life basic is sharing. We wanted to show people how Jamaicans care and share with each other. Realistically, mi a talk now. Watch it. Mi nuh want no meat inna mine. No, man, no meat, no anything. Good. Eh? Yuh nuh ready yet, Alexa? Yes, I'm ready. Let's just put some flour. You want something to eat, man? Oh, out of that. Yeah, man. Yeah, man, no problem, man. No problem, man. Yeah, man. Sorry about the vibe. The vibe going on, you know. Yeah, man. I banging said, I banging said. Coconut a my food, and some meat in the No, man. I got me just that. Hey, him. When name spit out the blue dish, yeah. And almost every night, and cover it down. Almost every night, mi talk to him. And mi brother from a foreign, and mi look on him like so. And I say, "Uncle, bwoy, uncle," mi tell yuh, man, anywhere mi go inna di world, I fi what? Call yuh name, uncle. Every time mi a talk to mi bredda and mi nuh see yuh, mi haffi ask him fi yuh, seh weh yuh deh. Yeah, man. Randy him name, man. Yeah, man. Yeah, man. Mi sister bwoy, yuh know? Blessed. Almost every night wi talk to him pon phone. Dat guy, yuh know, wi easy, yuh know, mi nuh vibe. Dem going to di falls soon. Cause mi a break at a middle. Blessed, blessed. Good energy. Rastafari. Man, yuh enjoy food? New style. Yeah, man. Yeah, man, mi love it. A just because di burn still deh deh. And dem show mi di bad cocoa from di good one. Yeah. Mash up. Like I two more corner, put our pay up. Yeah. Real. Cocoa, man. Cocoa leaf, man. Di bad and di good one. Learn. It's a learn. Look at dem, man. Scotch cocoa. Scotch cocoa, yeah. Cocoa, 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 cocoa. And every day I nuh get up. I get to one bredda from Holland. Come and him seh, bwoy, him a spend some holiday and him waan par wid mi. Him like how mi a flex and everything, yuh know. So mi and him a par and a par and a par. Bredda, yuh know, but him still, him can mek some wicked gum and so. Him good dem way deh. One day mi and di man walk go down a reservoir, one water place. And di man look up and see some sour orange pon a tree. And him seh, "Wow! I'm happy I see my food, man. That's what I like to eat." And mi a seh, "Bredda, a sour orange dem deh, yuh know." Him a seh, "That's okay, that's okay, I like them." So him just climb up pon di tree and him do everything. And pick a portion and do him so and put dem in deh. Like food style. Yeah. Like, from Africa, I fuck off. Yuh see, like food style, man. Come up pon tree and pick a and jump off a tree. Yuh hear di wicked part. Seh di man jump off a tree. Di man tek out one light and him seh, "Wow." Bite it. And yuh see, bwoy, mi fi tell him seh, "A nuh so wi eat dem," him bite it up. Mi know seh and start charge up. Mi seh, "Blood." And mi seh, "What's wrong, man?" Mi seh, "How dat taste?" Him seh, "Wonderful." Mi nuh bother seh nothing, cause probably dat wonderful thing to do. But when I eat it, and a wi a miss out pon di medicine part weh him know about. So mi nuh bother seh, mi nuh obstruct. Love it, because it nuh poison, it still nuh poison. A nuh one eat, eat about three. Alright. And hold di rest inna him shirt and carry up. One time mi and him go a Park Mount fi go buy one goat. Cause him want di skin. Him nuh eat meat, yuh know. But if mi buy a goat and give it to di people dem, a just di skin him want. Him seh a special goat and him seh, "Wow. Dat goat can really, really message and blah, blah, message and all that." So him go so, "Is this goat for sale?" And to a white boy, dem give him a big price, and him nuh mind, him just pay for. And ask somebody fi kill it and skin it. When dem kill it, sometimes him kill it and skin it himself too. Him just tear off di skin and seh, "Have a nice day," and gone lef mi, yuh know. And mi and him always a par, a bit a bird fi go to di day, yuh know. So, bit a bird seh, "No, sir, yuh nah bother sell di goat." So wi a come now, di man see one donkey tie inna Silver Hill Road deh so. And di man seh, "Hey, yuh know, for di djembe," a one type a drum, a him teach mi bout drum, yuh know. Him seh, "Yuh see, for di djembe, di donkey skin is better than di goat skin. Wah yuh seh? I skin di donkey?" Mi seh, "Yeah, mi run lef, yo." A man waan kill di people dem donkey just fi get di skin fi put pon one drum. Dat man never easy. But I mean, not easy, bredrin. Yeah, man. But dat man never easy, but mi never see him back inna life. A whole heap a people mi see weh mi never see again, yuh know. But then mi carry a bredda down a di falls. Yuh know weh him come from? Nazareth. Di ting a just Bible deh, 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 deh. And him name, you have. That's right. And di woman name, Mia. That's where I got. Yuh know, save that we have some coke for you. There are some people, some English people go down di falls. Mi dat inna boat, yuh know, dem seh, "Hey, we go up, we go down." We go right round and go down at di foot of di falls, like, people deh. Hey, we have a total right. These two people just get married, and we want to celebrate at the bottom of the falls. So dat dem call seh, "Well, no problem." So dem pay dem money in advance, yuh know, 'cause dem want to come next week. Mi deh di day now. Di day before dem call mi phone and seh, "Tomorrow?" Mi seh, "Yeah, man. I go deh." Dem come. Di people dem bake six weed cake. And dem mek mi buy pound a weed fi dem. Mi buy di weed and dem tek off about quarter pound and gi mi di rest. "Hey, you can have that." Nice. Dem blend up di rest, dem boil di rest a weed and blend it. Blend it out and mek weed cake. Yeah, so, what? 24 plus black and so, well, for people go down di falls. That's where we a go down, dada. Everybody happy and nice, yuh know. Yeah! That's where we go down deh, some swim and some. We go eat it. We go eat it lunch time now. Some people waan come up back. We. Yuh talk about waan come up back. Nobody nah talk to nobody else. We nuh ready fi come up back yet. But everybody just stay so. Yeah, man. So di youngest girl, a she get married. She start bawl. And run come to mi and seh, "What's wrong? What's wrong?" I seh, "What's wrong?" And she seh, "We came down here having so much fun and now no one speaking to no one." And I seh, "Oh, God, but no, it's true." So mi call di mother. And mi seh, she a seh, "None a we nah talk to one another, everything get stiff." And she can't manage di vibes, yuh know. Hear di mother now to mi. "Culture, I'm wondering about it, and I'm wondering why. Is it the atmosphere? Is it some..." Mi seh, "No, a di ganja cake weh we a eat." That's di weed cake. Dem gi mi one whole a one, like, dada, dada. Every night mi eat it before mi come a road. If yuh ever eat it so, walk up di road, yuh know, di place. Knock out. Every night. And Tasha seh, she a seh, "Dash away, Culture." And mi eat it half, yuh know. No. That would be that town, you know. The person, you know. It tek mi nearly a month, man. Girl, mi girlfriend, right? My girlfriend, she a man. A man a Rasta man, thick body. Tall like you. But him a bigger body. Baby, yuh nah gi mi no money today. Yes, man. Yuh nah no money can gi mi. Yes, man. Yuh nah nothing from mi. Yeah, man. Yuh do what? Send weh dem ting deh. And yuh man wah send weh dem ting deh. It's like a cream crackers. Di man mek di weed out a crackers. Mek inna crackers. Same like yuh see di crackers bag. Yuh see? Di label and everything pon it same way. Cream crackers, whole wheat crackers. A same way di man have di bag dem and put dem inna di carton box. And di man, mi friend catch up. Girl name Marlene, tall too. Mi nuh know weh my man have, yuh know. And like dem live, like when di way so, dem live round deh so. And dem come to my yard now, round deh so. Inna di night, mi lef around about 10:30. Di man come out a road and a cuss. Di man name Pablo, Rasta man. And a cuss and call taxi and taxi come fi him and gone. By di time mi go inna deh, yuh know, mi and Marlene call mi. And seh, "Major, come here." Mi seh, "Wah gwaan, Marlene?" She seh, "Mi have something, mi have something fi mi." Yeah, call dat bloodclaat man, dem a gwaan like crazy. Memba, a six box a biscuit, cream crackers. Marlene try come put down inna mi house, yuh know, see mi? A ship, di man a ship dem weh, yuh know. A over and over and over and do it, yuh know. And a six Marlene tek weh, yuh know, and carry mi house come pack up, yuh know. Yuh hear mi seh? Dem mek biscuit already, yuh know. Mek biscuit already, yuh know, bredda. A ship dem ship, yuh know, and mi nuh know di man come back like before di morning deh. Bout like 3 o'clock, bro. When mi hear my Marlon round deh a gwaan, Marlon seh, "Come out a mi yard and leave." When mi gone now, inna bout some minutes to 4, Marlon come again and knock pon mi door and seh, "Major, yuh come back, man." But mi nuh want mi see mek Marlon tek away money, dem biscuit dem, because mi nuh get no money. Di man come back now and di man talk and talk and him cuss and guy, di man lef, man lef a piece a food gi him. Di man, as di man gone now, he just come and call mi and seh, "Major, yeah, man, 16, right? Tek out, gi mi five and lef one, 'cause mi nah get di whole a dem. 'Cause mi a go sell mi friend dat." Yuh hear mi seh? And mi gi her back five and lef one inna mi house. I tell Skinny, him seh, "Major, wah a dis?" Mi seh, "Yuh know, a something like fi Kalonji do." Him seh, "Who?" And more when I know, and him seh, "I know, seh, I got you know." And di morning, Marlon go so up and gi mi five back. Marlon gi mi 4 grand. I seh, "Major, hold on, yuh have some more money fi get, yuh know." I seh, "What?" So, yuh know, and in di morning, if yuh car drive up about 10 o'clock, come inna di lane. I seh, "Which vehicle dat?" Now, vehicle pass and go out a di lane, yuh know. But yuh see mi, man, a call mi. Look at the top of that. A call, like what I seh, "Devon, yuh see Major?" Devon seh, "Yeah, man, mi hear bout di place." "Major!" Devon deh yah so, and mi deh yah so. Yeah, Devon. "Major! Major!" Yeah, boy. Yeah, go so. Man, I seh, "Weh yuh think deh? Gi mi di thing." A 25 grand, man. Fi di back a dis time. 25 grand cash. Yuh hear mi seh? 25 grand cash. And like seh, I want look up this box about, seh, my brother. I want box about this. And wide about this, my brother. 25 grand cash. Yuh see? Yuh just give mi what? 5 more grand out a dat. So mi get what? 10 grand. 20, and him gone 20 di man. Yuh know, no problem. Yuh know, man, PR thing, yuh know, brother. If yuh put up a PR on it, di thing just right, yuh know? Yeah, man. I want article go still, brother. Mi a tell yuh. I got di article. Mi have a daughter name, man. Mi number corrupt till I tell mi seh howdy, yuh hear? Because mi number corrupt till I tell mi seh howdy. Yeah, article. Yeah, man. Man, article. I mean, look, a daughter, she tell her what? A daughter name, man. Hadisha. Waterfall. School officer. It's still light, no? Di people a go live better than this, bumboclaat. Yes, sir, yes, sir. Yes, sir. Yes, uncle. Di people a go live better than this, 'cause we a bitter. Yuh nuh see mi now, mi just a bun it. We a fresh and bitter. Bun it, bun it till it bun out. 'Cause mi never did have no weed. Come get to dem gi mi some weed. So we a smoke, oh yes indeed. Picking out all di seed and God know we a bun it. Smoke out we ganja money. 'Cause mi never did got no weed. Hey, a big thing?